И хуьлийла хьан вешех йисина йолу зуда. Дуккха меттигаш бу шен ваша вала а велла йисина хила йолуш йолу зудчунна хаза нехан санна зуламаш деш, марвежарш. Меттиг хьайоккху, да хьадоккху, цуьнан Ӏедало делла ахча хьадоккху. Массо а агӀор, юкъа тӀаьххьара дӀа а, ой, бер хьадоккху. И шен кертахь, шен бераш санна Ӏийр ма яра ша, шен майрачух йисина, хӀокху доьзал долу деш аьлча, оьхьа дала жоп дац тхан, бохуша, шайн чохь болуш болчу хӀусамнанас бала а боцуш болчара, тӀаккха хаза оьзда шен доьзал царна, шен ненан, шен бераш санна хьа ца йоьдуш, зуда дӀайохуьйту. Юха дӀа а йохуьйту, кхин тӀе церан декъош хьа а дохуьйту, дохка а духкуш меттигаш бу. Делан къинхетам вай долчохь дац, и хӀума делахь а долуш ду иза. ТӀаккха и тайпа хьелаш вайна хьагуш, хьахезаш ду. И зулам АллахӀ Дала дуьтур долуш дац, тахана ма меттиг хьаяккха а там бу, тахана-м цунна цхьа елла капек хьаяккха а там бу ахь, кхидерг да там бу ахь, но зулам дуьтуш вац Дела. Зулам дуьтуш вац. Байшна дина зулам а ца дуьту Дала, зудчунна дина зулам а ца дуьту. Цундела оккхахь ши зулам вовшахкхета тӀаккха. Да велла долу, и нана тоьхна эккхийна, дӀа а эккхийтина, эчу байшкара хьа а даьккхина. Байшна зулам ди цо? Де ваша вала а, милла вала а иза. Меттиг хьаяккхар зулам ца лаьрчий а, шайн ненан царна хьа лаьаш хила болуш болу, и доьзал шайн ненах къастабан зулам а тоьуш ду, кхин хӀума ца хьехийчий. ТӀаккха эцу шен бераш санна хьа лаьара шена, шен майрачун дакъа тӀехь шу Ӏадита аьлчи, эцу тӀехь йита а ца йоьдуш, и дӀаяхийтина, и зудчунна зулам ди цара. Цундела шина а агӀор оха хьадисана юха бохуш. Тахана хаза нехан санна, иштта майра ваьлча, дукха, дукха зударшна зуламанаш ду вай наха деш. Церан хьакъаш эшош, церан майрачух дисина хила долуш бахам, иза эца шайн агӀор, цхьаццан агӀор дӀасахьийзош, зуламанаш дӀадоьлхуш. Цундела цхьа а хӀуманна беркат ца хуьлу царна. ЦӀа хилла а дац. Зуламан харцонца ахь дина хила долуш долчу хӀуманна, цуьнан хьуна хӀуъа карадеанехь а, ах дуьне бахам хьан карабеанехь а, хьуна и цӀа хьаьвзар болуш бу, хьуна и дуьхьал бер болуш бу. Муьлххачу агӀор баьлла Делан къайле шеккхе ю. АллахӀ Дела хӀара ца гуш ма вац, хӀара зуламхо ца гуш вац и Дела. Цо деш долу зулам ца гуш вац и АллахӀ Дела. Хьош ву и Дела. Гуш ву и АллахӀ Дела. Массо а хӀуманна тӀекхуьуш ву АллахӀ Дела. Вай дегнаш чохь йолу ойланашна тӀекхуьуш ву АллахӀ Дела. АлхьамдулиллахӀ, дика а ду. Иштта дацахьара вай муххале мегар дацара. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта эцу хьадисангахь и аьлла-кх: «Ша шун хьакъ ма диталахьний хьайн Дела», бохучу маьӀненгахь. Эцу боне а, зудчуне а. Иштта захал доьхначул тӀаьхьа. Рицкъан са хуьлуш хуьлу, да, зуда яларх рицкъан са хуьлуш хуьлу, барт са хуьлуш хуьлу. И зуда дӀайоьду тӀаккха. Доьзал буьсу. И доьзал ца гойтуш. И доьзал ца гойтуш. ХӀунда ца гойтуш бу и доьзал? ВаллахӀи, бу хӀуьттаренна. ВаллахӀи, бу хӀуьттаренна. Шайн даг чохь йолуш йолу боьхалла бахьана долуш ца гойтуш бу. Шайн даг чохь шайн дог Ӏаьржалла ца гойтуш бу. Зуламан ца гойтуш бу. Шайн даг чохь йолуш йолу куралла. Церан дегнаш чохь куралла а ю шуна. Церан дегнаш чохь хьагӀ ю шуна. Церан дегнаш хаза нехан санна боьхий ду шуна. Нанна бер ца гойтург-ий, дера ю и боьха хӀума. Я иллахь оьгӀаз гойла иза. Боьха хӀумано бен дийр дац и тайпа. Дукха гина суна уьш. ХӀо юьртахь Делан дуьхьа гайтахьара бер а, нанна а ца гойтуш. Силам дала хьакъ долуш нах бац уьш. ХӀунда аьлча боьха хӀума шу. Адамалла дӀаяьлла церан дегнаш чуьра. Къинхетам дӀабаьлла церан дегнаш чуьра. Аса нанна и бер ца гайтар. Дер ду и боьха хӀума. Дер ду и АллахӀ Дала доккха зулам, и доккха зулам хиларе терра Дала жоп доьхур долуш хӀума ма ду иза. Цхьайолчу меттигашкахь вирсан дуьхьал волий таг хир ву хьуна. Цхьайолу меттигашкахь вирсан дуьхьал яьлла нана, марнана хир ю хьуна, и бер ца гойтуш. Хьо хӀун нисдан валла, хьо хӀун нисдан йолий ца гайтар. «لا تنزع الرحمة إلا من شقي». Цундела и санначаьрга боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къинхетам даг чу дӀабер бац хьуна, дӀабоккхур бац хьуна, дахаза бевллачерий бен. Дакъаза бевллачерий бен, нанна бер ца гойту. Юха цхьаберш дӀабуьйлур бу, хьуна бер гойтуш Ӏаш болу, и нана цхьана кхечахьа маре йоккхуш бер ца гойтуш. Ва субхьаналлахӀ! Хьо хӀун адам ду, да? Хьо хӀун дин долуш ву? Хьо хӀун кхетам болуш ву? Ахь ма ялийна зуда, хьайцинца хьайн тар ца ваьлча, дӀаяхча. Ва иза цхьаьна дӀатаръяла ца мега? Е, и хьан берийн нана, кхана Ӏуьйранна иштта лелаш ю аьлча, там боцуш хир дац хьуна? И галъялахь, и зинага йожахь. Хьенехан хигахь хиллера иза бохуш, хьуна юьхькӀам хир бу цунах. Кхана хьуна хьан бераш хьалакхиъча, хьан берашна юьхькӀам хир бу цунах. Цул а и хьоьгахь хилла елахь, ахь кхин къемат юхаялор йоцуш, хьан кхин зуда ялийна хилча, и цхьанхьа маре яхча, алхьамдулиллахӀ, ма дика ду-кх иза. Цхьана дӀатаръелла иза. Дала аьтто бойла цунна. Дала барт цхьаъ бойла церан, аьлла, иштта хила везаш ма ву цӀена бусалба стаг. КхидӀа цкъа а Дала аьтто ма бойла цунна, кхин цкъа а цунна маре ма хуьлийла цунна, цкъа а дика бохам ма хуьлийла цунна бохуш долу хӀума ду-кх хӀинца. ТӀе доьду-кх иза, оццул боьха ма хила, оццул дог-Ӏаьржа ма хила. СубхьаналлахӀ. Кхана Ӏуьйранна, аса хьайн йоӀца хьайн дезар доцург, нехан йоӀца ма деза. Хьайн йоӀца. Кхана Ӏуьйранна хьайн йоӀ бохам галбаьлла цӀа еанчу хенахь, юха эцу хьоьца цхьана хенахь, захалца гергарлонаш йина хила болуш болчу наха, эцу хьан йоӀ йоьлхуш ю чохь, хьан йоӀан бераш ца гойту-кх цара. Хьуна муха хетар ду иза? Хазахетар ду хьуна? Там хир бу хьуна? Цундела хӀора а шеца дуста деза. Сийлахьчу АллахӀ Дала зулам дарх а, харцо лелаярх а Дала Ӏалашдойла вай. Тховса тоьуьйтур ду вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.